Ошо йома 10 сентябрда біздің сәлем программаға шулай Башкортстанда билделенген милли киім күніне акцияға қушыласақ, һәм біздің алып барушыларыбызды, біздің алып барушылар арасында түрлі милләт вәкілдері, бұларды һәр бір милләт вәкілі өз милләтінің костюмында сығасақ, барыбызды күзәтәбез, 10 сентябрда көтәбез. Һәм әйткәндә осталык дәресләре үтәсәк, безнең Зәки Вәлид исемендәге милли китапхана базаһында нисегрәк үтәсәк, кем дәресын буласак, барыһы әле безнең студиябыз менән кунак барышында әңгәмә вакытында сакларбыз. Безнең менән студияда кунакта Мәргән Окса хәрәкәте итәкчесе Юлай Рәфкатулла Галиуллин. Һаумыгыз. Хәерле иртә. Шулай итеп, монда һез әле балалар өчен костюмга басым яһарга максат куяныгыз. Ирдәр, өлкән ирдәр костюмы менән балалар костюмы арасында аермалык зурмы? Шул ук инде берничә ел ирдәр костюмы хәзер нисектер тегеләр билдәле уже, а мына балалар костюмына игътибар юк бөтенләй. Без әгәр дә яшь буынды үстерәү икән тиһәк, уларды мына шул милли киемгә кызыксыну уяндыру өчен аны балалар киемендә күпләп үстерергә кирәк. Шул ул ирдәрнең киеме менән бер рәттә инде шул аяк киеме була тиеш, баш киеме, салавары, күлдәге һәм кушак һәм башка җиһазлары. Һез әйтүегезчә, милли костюм ул бөтә әйбере булырга тиеш, башлыгынан алып күлдәге, аягынан тиклем. Күп кеше хаталана, мәсәлән, әйтәләр менә түбәтәй киеңдә теге күлдәк, түбәтәй һәм башка. Ну, шул түбәтәйләрне барып теге мәсеттең недән кибетенә хаталалар да кидерәләр. Ул түбәтәй белмәдер, ул гарәп түбәтәй булырга мөмкин, я кыргыз түбәтәй, я уйгыр, я төрек түбәтәй, менә саф башка түбәтәй булыр тиеш. Ул түбәтәйләрне нисектер карап алырга була, менә мәсәлән, Рудың китабында анда түбәтәйләрнең төрләре, башка түбәтәйләрнең төрләре күп, фотолары бар. Шуга карап тегерәк кирәк. Һез үзегез ошо милли кием тегүгә нисегрәк килдегез? Белүсә, һезнең малайыгыз өчен тегеп остарып киткән. 11 елда алып мен хәрби тарихи клубта Төньягамарда Любизар беренче башкорт атлы полкы дигән Любизар полкында шулай итеп Бордино яланда барганда малайымды ла барга булдым. Ул вакытта 12 яшенә һәм әлбәттә ул милли кием була тиешенә. Шунда милли кием тиктердек, итегеннән алып баш киемдә һәм шунда ул барып катнашты. Хатта Бордино медалына лайык, номерлы медалына. Һәм шулай итеп үтеп киткәс, ул шул әле кием Уфы музейның Уфы калаһының музейында саклана. Шунда тапшырдык. 10 сентябрь көндө балалар өчен милли кием тегү буенча осталык дәресләре үтә. Зәки Вәлиди исемендәге милли музейда. Дөрес әйттем, ахры? Һәм онда нисегрәк узасак? Онда түрлі милли киемді теге, шул Алсу Кинебаева, Сарвар Аслаева ученыйлар килеп шунда катнашалар. Һәм теге төрле яктан карап, нисек оны нимәгә игътибар итеп, ул малайлар аны киемдәр түгел бит, хатын, то есть бәләкәй кызларның киемнәрендә дә шул нисек тегергә өйрәтәләр. Чөнки менә безнең әлеге көндә Мәргән Окса хәрәкәте балалар арасында угатар дигән ярышты оештырып йөрибез. Менә уже 5-нчегә булды. Һәм шунда безнең төп шарт ул милли кием була тиеш. Һәм шулай итеп менә безнең хәрәкәт беренче алып шулай балалар милли киеменә игътибар итте. Һәм шулай күпләп хәзер менә киенәләр, тегенәләр. Менә мәсәлән бер мисал килтерәм, безнең Ишембай калаһында Актайлык дигән клуб бар. Шунда бүтән милли киемдә тегенгән балалар киләләр ярыштарга һәм теге шакирт дигән бер уларның формаһы бар. Бик кызыклы, бик матур киеме. Һәм әле менә чемпионат турында һөйләр алдынан бер генә төзәтмәендер үтәйем. Мен бая бутагайын, мәл Гөлмира миңа яр буталып утыра. Был республика милли музейында үтә. Шулай. Мен аны Зәки Вәлид исемендәге милли китапхана менән буталып утырам. Шугала бер үк гафу итәргә булар. Нисенер милли музейга Зәки Вәлид исеме бирелде икән дип. Без менә китапхана менән буталып утырам. Йокы туймаганы шул туралы һөйләй инде. Советский романда 14 Советский романда 14. Хәзер мен Кырмыскалы районында һезнең 18 сентябрьдә шулай
республика Мәргән Уқсы хәрәкәтенең чемпионаты үтә бит. Туларак һөйләгәләр, кемдер катнаша? Хабайлы угату буенча, у Россия хәрби тарихи оешма менән берлектә дөнья камырларының варистары дигән чемпионат үтәсәк. Шунда әлеге көндә 8 райондың вакилләре катнашуы күзаллана һәм шунда кем әгәр дә кем шул ярышта еңһә, ул Башкортстанда тупланган команда һинәсәк. Һәм Россия чемпионатында катнашырга форсат тияр. Кемдәрне сакырагыз? Кемдәр килергә тиеш һәм кемдәр үз көчләрен һынап карый ала? Ну, Хабайлы уҡсылар инде, кем ата яхшы ултыра, ата белә, чөнки анда теге ат тиҙлегендә 90 метрды 15 секунд эсендә үтеп, үс мәрәгә теге атра кәрәк. Алдан һеҙ ниндәйҙер кастинг эшләйәсәкһегеҙме, әллә кемдер? Юк, әле бер моны Россия Президент Федерацияның гранты буйынса 6 райондарда нидәр, түңәрәктәр асып йөрөбөҙ, 4 райондарда үткәрдек семинарҙар, шунда әле әҙерлек алып барыла, һәм шул райондардан теләүселәр килеп катнашалар. Һәм менә ошо мөгаен күптәрен һорау туалар инде, ат кайдан алырга, милли киемде, ук кадаҡты үҙең менән алырга, әллә анда барыһы ла бирәләрме чемпионатта? Милли кием үҙенеке була тейеш, ук кадаҡ үҙенеке була тейеш, ат үҙенеке булһа бик шәп, былай атты бит анда ҡуртымға бирәбеҙ. Барыһы ла бар. Менә шундай һеҙ семинарҙар үткәрәһегеҙ. Ғөмүм әйткәндә, Мәргән Уҡсы милли хәрәкәтендә ҡатнашыу өсөн нисә дәресте үҙләштереп, уҡ атырға өйрәнергә мөмкин, етмәһә атта һабай йөрөргә өйрәнергә мөмкин, һәм шул ваҡытта милли костюм тегергә. Күпме ваҡыт үтә яҡынса? Яҡынса 1 ай эсендә әҙерләнеп килергә була. 1 ай эсендә уҡ атып, атта йөрөп һәм милли киемде тегеп әҙерләнергә була. Ну, теләк кәрәк инде. Аҙна-һына бер тапҡыр түгел инде, 200 тапҡыр анда уҡ атып, һабай йөрөп һәм әлбиттә киемде тегеп. Бер көн эсендә кием тегән тиһәң, ҡыйбатҡа төшә. Мына яйлап тиһәң, 1 ай күлдәк тектең, мәҫәлән, 1 ай салбар тектең, баш кейемен, шулай йыл нигенә, оҙонлоғона һуҙһаң, осоҙора килеп сыға. Шулай, хөрмәтле телевизор-ҡараусылар, 10 сентябрь беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙа билдәләнгән милли кейем көнөнә беҙ йәйләп ҡына әҙерлек эштәре алып бара башланыҡ. Һәм әйткәндә тап ошо көндө, йома көндө була ул, Республика милли музейында оҫталыҡ дәресе үтә. Балалар милли кейемен тегеү буйынса Ул тамға, халыҡара тамға конкурсына бағышлап, Ошо конкурс сиктәрендә ойошторола. Һәм монда мына шәхсән Юлай Ғәлиуллиндың оҫталыҡ дәрестәре алырға мөмкин, һәм башҡа беҙҙең оҫталар үҙҙәренең тәжрибәһе уртаҡлаша, нисек барып яҙылырға, нисек ҡатнашырға, шулай сайттарына инеп ҡарарға онотмағыҙ. Башлана иртәнге сәғәт 11-дә, достар. Һеҙгә ҙур рәхмәт әңгәмә өсөн. Беҙ менән студияла ҡунаҡта Мәргән Уҡсы хәрәкәте етәксеһе Юлай Ғәлиуллин булды. Уңышлы көн, рәхмәт.